Merhaba. Gönülden örgülerde bugün etekten başlamalı, haroşa üzerine süpürge örneği olan çok güzel bir bebek yeleğine başlıyorum. Bebek yeleklerini ben genellikle tek parça olarak örürüm. 3 parça olarak örmek isteyenler için ben önleri ve arkayı mavi ip ile ayırdım. Yelek tahminen 1,5 yaş için olacak. Yeleği ben 3,5 nolu şiş ile öreceğim. Bütün yumaklarda kaç numara ile örülmesi gerektiğine dair bilgiler var. Bu yelek için 3,5 nolu şişle örülebilen her çeşit marka ve ip kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben burada tek parça olarak öreceğim için 45 ilmek ön, 82 ilmek arka, 45 ilmek diğer ön olmak üzere toplam 172 ilmek atıp hazırladım. Şimdi ikinci sırayı örmeye başlayacağım ve ikinci ile üçüncü sırada örneği kuracağım. Sadece bu iki sırada örnek kurulurken terslerin ve düzlerin ve de artırmaların doğru olduğuna dikkat edilmesi gerekiyor. Ondan sonraki sıralarda örnek zaten kendini gösterecektir ve örülmesi de kolaylaşacaktır. Şimdi ikinci sırayı gidiyorum. Ve 7 ilmek düz örüyorum. Yedi. Bir ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters. 2 ilmek düz. Bir ilmek ters, 2 ilmek düz, bir ilmek ters, bakın bu arada 5 tane 2 düz ilmek olması gerekiyor. Şu 1, 2, 3 ve 4. Bir tane daha yapıyorum. 2 düz, bir ters, bir düz, bir ters, yine 5 defa 2 ilmek olması gerekiyor ve araları tek ters, bir ters, 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters ve yine sayıyoruz. Şu arada bir düzden sonra 1, 2, 3, 4 tane yapmışız. 2 düz, bir ters ve 5 ilmek düz örüyorum. Beş. Burası bir tane ön yarımız oluyor. Şimdi arkaya başlıyorum.
16 ilmek düz örüyorum. On beş ve 16. Şimdi arkanın örneklerini koymaya başlıyorum. Bir ilmek ters, 2 düz, bir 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 ters. Bir tane düz örüyorum. Bu iki motifin arası oluyor. Bir tane ters örüyorum. Ve yine 5 defa 2 düz bir ters örüyorum. 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters, iki düz, bir ters ve kontrol etmem gerekiyor. Şurada düz örmüşüm. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane ters ördüm. Yine bir düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters. Yine kontrol etmem gerekiyor. Şurada bir düzüm. 1, 2, 3, 4. Bir kere daha 2 düz yapmam gerekiyor. Ve bir ters. Yine 16 ilmek düz örüyorum. On beş ve 16. Böylece arkayı bitirmiş olduk. Şimdi diğer ön yarıya başlıyoruz. 5 ilmek düz,
5. Bir ilmek ters, 2 düz, 5 defa 2 düz, bir ters, bir ters, bir, iki, üç, dört, bir tane daha yapmam gerekiyor ve 5. Bir ters, bir düz, bir ters ve yine 5 defa 2 düz, bir ters, bir ilmek ters, 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters ve son 7 ilmeğimi de düz örüyorum. Yedi. Şimdi 3. sırayı gidiyorum. 7 ilmek düz örüyorum. Yedi. Bir doluyorum. Bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 1, 2, 3, 4, 5 kere ters olması gerekiyor. 2 ters ve bu 5. Bir düz, bir doluyorum, bir düz örüyorum, bir doluyorum ve yine 5 defa 2 ters, bir düz. Ve bir defa doluyorum. 5 ilmek düz örüyorum.
Bu ön yarı için. Ön yarının. Şimdi yine arkaya geçiyorum. 16 ilmek düz örüyorum. On altı. Bir doluyorum. Bir düz. İki ters. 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 Bir düz. Bir doluyorum. Şu arkanın birinci motifi bitti. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum ve ikinci motife başlıyorum. Bir düz. İki ters. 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 Bir düz. İkinci motifimiz de bitti. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Ve üçüncü motife başlıyorum. İki ters. Bir düz. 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 Üçüncü motifimiz de bitti. Ve şimdi bir doluyorum. Ve 16 ilmek düz örüyorum. On altı. Şimdi diğer ön yarıya başlıyorum ve 5 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir düz. İki ters. Bir düz. İki ters. Bir düz. İki ters. Bir düz. İki ters. Bir düz.
2 ters, bir düz ve birinci motif bitti. Bir doluyorum, bir düz, bir doluyorum ve ikinci motife başlıyorum. Bir düz, 2 ters, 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 bir düz, bir doluyorum ve 7 ilmek düz örüyorum. Şimdi 4. sırayı gidiyorum. 8 ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği düz örüyorum. Bir ilmek ters, 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters, 2. Örgünün tersinden çift sıraları bu şekilde örüyoruz. Ön patlar ve motif araları haroşa. Motiflerdeki ilmekleri de olduğu gibi örüyoruz. Yani tersleri ters, düzleri de düz. Ve artırdığımız ilmekleri de her zaman düz örüyoruz. Şimdi 5. sırayı gidiyorum. 8 ilmek düz örüyorum. Sekiz. Bu artırdığımız ilmeği de 8 örüyoruz. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. 2 ters. Bir düz. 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 Birinci motifimiz bitti. Bir doluyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum ve ikinci motife başlıyorum. Bir düz, 2 ters. Şimdi ben bütün sırayı anlatmayacağım. Bakın, artırmalarımızı motiflerin iki yanlarından yapıyoruz. Ve bütün motifler aynı şekilde olacak. Şimdi 7. sırayı gidiyorum. Ve 9 ilmek düz örüyorum.
Bir doluyorum, bir düz örüyorum, 2 ters, bir düz, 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 bir doluyorum, 5 ilmek düz örüyorum, 5, bir doluyorum ve ikinci motifime başlıyorum. Bakın, artırmalarımızı motiflerin iki yanlarından yapıyoruz. Ve bütün motifler aynı şekilde olacak. 9. sıraya başlarken yeleğin görünümü bu şekilde olacak. Şimdi 9. sıraya gidiyorum. Bu sırada artırmalara devam ederken şu aralardan da kesmeler yapacağız. On ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum, 2 ilmeği, ters ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir düz örüyorum, yine 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir düz örüyorum, 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir düz, 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir düz örüyorum. 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir düz, bir doluyorum. 7 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. Bakın, bu aradaki terslerden 5 ilmek eksiltmiş olduk. Bu şekilde bütün motiflerimizi örüyoruz. Şimdi 11. sıraya gidiyorum. Ve bu sırada yine kesim yapacağım. 11 ilmek düz örüyorum. Bir tane doluyorum. 2 ilmeği örecekmiş gibi sağ şişime alıyorum. Geriye takıyorum ve birlikte düz örüyorum. Yine 2 ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Geriye takıyorum ve birlikte düz örüyorum. 3. defa aynı işlemi yapıyorum. 3. Bir tane düz örüyorum. 2 ilmeği soldan sağa birlikte düz örüyorum. 2 ilmeği daha soldan sağa birlikte düz örüyorum
Bir doluyorum. 9 ilmek düz örüyorum. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde diğer motiflerimizin de kesimlerini yapacağız. Şimdi 12. sırayı gidiyorum ve 12 ilmek düz örüyorum. On iki. 6 ilmek ters örüyorum. Bu 6 ilmek motifimizin kalan ilmekleri oluyor. On bir ilmek düz örüyorum. Bir. Yine bu motifimizin 6 ilmeği, onları ters örüyorum. Bu sırayı da bu şekilde devam ederek örüyoruz. 3. sıradan başlayarak 12. sırada dahil olmak üzere bu 10 sırayı tekrarlayarak üst üste 5 motif öreceğiz. 4 motif normal örüyoruz. 5. motifi sadece 8 sıra örüp son 2 sırayı örmeden bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi ben üst üste 5 motif ördüm. Yalnız 5. motifi 8 sıra örüp 9. sırada bıraktım. Şuradan kontrol edebilirsiniz. 1, 2, 3, 4 defa artırma yaptım. Şimdi 5. artırmayı ve son kesimimi yapacağım. On bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. 2 ilmeği örecekmiş gibi sağ şişimi alıyorum. Geriye takıyorum ve birlikte düz örüyorum. 2 ilmeği daha aynı şekilde yapıyorum. Burada bir ilmeği örecekmiş gibi sağ şişimi alıyorum, örmüyorum. 2 tane ilmeği soldan sağa birlikte örüyorum ve bu örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçiriyorum. 2 ilmek soldan sağa düz örüyorum. 2 ilmeği daha aynı şekilde örüyorum. Bir doluyorum. 9 ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum ve bir daha aynı işlemleri yapıyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. 2 ilmeği daha birlikte örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. 2 ilmeği soldan sağa birlikte düz örüyorum. Örmeden aldığımı üzerinden geçiriyorum. 2 ilmeği daha birlikte
Soldan sağa düz örüyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bir doluyorum ve örgüme bu şekilde devam ediyorum. Diğer bütün motifler de aynı şekilde kesilecek. Şimdi 10. sırayı gidiyorum. On iki ilmek düz örüyorum. On iki. Bu motifte ortada bir ilmek fazladan kestiğimiz için şimdi 5 ilmek kaldı. Bu 5 ilmeği bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. 11 ilmek düz örüyorum. Yine bir 5 motif örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve bir tersle bitiriyorum. Bakın bu şekilde bütün motiflerimizi örüyoruz ve bundan sonra örgünün tersinden çift sıraları hep bu şekilde örüyoruz. Örneğin düzünde ise bütün ilmekler düz olmak üzere 8 sıra daha örüyoruz. Bakın şuradan başlayıp sayarak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30 diş haroşa ördükten sonra önleri ve arkayı ayırıyoruz. 43 ilmek sağ ön, 79 ilmek arka, 43 ilmek de diğer ön yarı olmak üzere. Daha sonra her bir parçayı aynı şekilde örmeye devam ederek 10 sıra daha ayrı ayrı örüyoruz. Bakın şuradan sayıyoruz. 40 diş haroşa ördükten sonra bütün parçaları birer sırada düz gittim. Ve dikkat ederseniz parçaların ipleri sol taraflarında kaldı. 3 tane. Daha sonra kollar için 2 ayrı şişe 56'şar ilmek attım. Ve şimdi buradan başlayarak örgünün tersinden önce sol ön yarıyı, daha sonra bir kolu, arkayı, diğer kolu ve sağ ön yarıyı hepsini bir şişe diziyoruz. İlmekleri şişe dizdikten sonra örgünün tersinden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Şimdi bir sırada örgünün ön yüzünden gidiyorum ve bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu sıradan itibaren yine 1. sıra diye saymaya başlayacağım. Yani şimdi robanın 1. sırasına gidiyorum. Şimdi sıra eksiltmelere geldi. Ben yanlarından eksiltme yapılacak ilmekleri mavi ile işaretledim. Şurası 16 ilmek. Diğer baş da 16 ilmek. Bu aralar 26'şar ilmek. Yalnızca şu arka ortası 27 ilmek. Bir ilmeğim fazla çıktı. Onun için bu sırada eksiltmeleri yaparken şu ortada bir ilmek fazla eksilteceğiz ki başlar hariç aradaki bütün ilmekler eşit olsun. Şimdi robanın 2. sırasına gidiyorum.
ve 14 ilmek düz örüyorum. Burada 2 ilmeği birlikte sağdan sola düz örüyorum. Mavi ilmeği düz örüyorum. Yanındaki 2 ilmeği yine sağdan sola beraber düz örüyorum. Bakın bu şekilde bütün mavi ilmeklerin yanlarından birer tane eksilteceğiz. Arka ortada da bir tane eksiltmeyi unutmuyoruz. Şimdi robanın 3. sırasını gidiyorum ve bu sırada ilk düğme iliğini açıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. İki ilmeği sağdan sola birlikte düz örüyorum. Bir doluyorum ve kalan bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu ördüğümüz 3. sıraydı. 4. ve 5. sıraları da düz yani haroşa örüyoruz. Şimdi robanın 23. sırasındayım ve bu sırada ikinci düğme iliğini açacağım. Bakın şuradan sayıyorum. Birinci düğme iliğinden sonra 2, 4, 6, 8, 10 diş haroşa ördüm. Ve şimdi 23. sıraya başlıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. İki ilmeği birlikte sağdan sola düz örüyorum. Bir doluyorum ve kalan bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Şimdi robanın 43. sırasında 3. düğme iliğini açıyoruz. Bakın şu ikinci düğme iliğinden sonra yine 2, 4, 6, 8, 10 diş haroşa örmüş olacağız. Ve şimdi 3. iliği açıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. İki ilmeği birlikte sağdan sola düz örüyorum. Bir doluyorum ve kalan bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra yeleğin kesimine geldi.
Şimdi 47. sırayı gidiyorum ve bu sırayı 3,5 değil de 4 nolu şişle örüyorum. Daha sonra yakanın fazla büzmemesi için. Ve bütün ilmekleri düz örüyorum. 47. sıranın sonuna geldim. Sırayı bitirdim ve şimdi bu ipi kesiyorum. Bakın ipim bu tarafta kaldı. Şimdi şişteki bütün ilmekleri örmeden diğer şişe aktarıyorum. Ve bu şekilde bütün ilmeklerimi sağ şişime aktarmış oldum. Şimdi yine yeleğin ön yüzündeyim. Ve ilk 2 ilmeği sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeği ikincinin üzerinden geçiriyorum. Yine bir ilmek alıyorum ve birinci ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimi kesiyorum. Böylece sıramın sonuna gelmiş oldum. Evet, sırayı bitirmiş oldum. Şimdi bu kestiğimiz ipi de buradan geçiriyorum. Ve yeleğimiz bitmiş oldu. Böylece yeleğimizin yaka kesimi de bitmiş oldu. Şimdi sıra dikişlerine geldi. Bakın, dikilecek sadece kola kadar şu kadar bir yerimiz var. Daha sonra diğer tarafı da aynı şekilde diktikten sonra da düğmelerini dikeceğiz. Yeleğin yaka oyasına başlıyorum. Bu uçtan başlıyorum. Bakın şuradan giriyorum. Ve 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bir doluyorum. Aynı deliğe batıyorum. Ve 2 defa da çıkıyorum. Tekrar bir doluyorum. Aynı deliğe batıyorum. Yine 2 defa da çıkıyorum. Ve buradan sayıyoruz. Bakın 1, 2 tane atlıyoruz. Üçüncüden batıyoruz. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere batıyoruz. Bir doluyorum. Yine aynı. Ve yine 1, 2 tane atlıyorum ve üçüncüye. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 2 defa da çıkıyorum. Gene 2 tane atlıyorum ve üçüncüye. Ve bakın bu şekilde yakabiyemizi örüyoruz. Bugünkü örneğimiz de bu kadar. Örecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.